ลำเทเทที่นี่จะทานน้ำเดียบร้านนั่งเลยตัวเด็กก็เวพันตาการดอมนั่งชิปิเลวการดอมเนลิเมียนเกอร์จิเลนรองพาร์ปีเนลิรองเกตอลามาราดวาร์บากุริเปนแต่เป็นละปูเนลิดุงกังฮีบังเกเนลิเตอีกล้อละสิอเมนบังเกลังเลยไม่ทั้งมันเลยนำปัจจุบันอีกนะเมนจะทานทัดเตมีเมียน้ำบ้างไงการเล่นต่อดูที่หอยฟุ้งเป็นนั่งเลยตุงกันดก็เวตาอาร์จุลองโลตาไฮโลละปูเกการเร่งตกบิปีบอร์ปุงมาสอดลาสีนั่งเลยตุงพานอนเอเทเทนีนั่งจะทานดีเกละไฮโลนี่ตุงกิดดุกิสุงอลามสินั่งเลยตุงเป็นนั่งจิงกินจะทานนี่พันซีนอนฟอร์นี่ตุงดักมันเนี่ยฟอร์จูเอ็นโลนี่ตุงมากิสุงอลามบังเอละซอนโลนั่งเลยตุงกันดก็เวตานิงโดลังตาไฮมาเตอเวเดตตาไฮตามเมละดักนี่ตุงมาลงเช็คโลจอนเก็บปะเปร January 26 sarni isi akisum nilitung cetong nang lo lake karlitang rosmi terang pi alang li hempen wang unahut toware beng si alang li phan delibrong par wa munit chulang rem det penamat apranar mudet lo toware beng ana dak dolamara nang li le ko labang so ke la dak dolamara ke wang ke ini ke wang tham la pugali alang li la dak lo ke charli ji phan si wang lo la pen la kithi ahut bangga alang ke classic sang deng an charli bom ahut lo hala bang so ahut la kupulo sailang no ke chokle ma bang phua phan mate apran karmut bek abang aphan dili prong phar phan bang ke ritarli ponsi police atum che pari deng pon lo la pen non ana bang ke chiklojon kep chok et lo tame piniar ni anta ahok akang sai long le lang mate ahok akang sai pi thek heder sonsi non anta mandet lo court pen tame non anta verdict tame pi pon pela jo la pison la pen an par akisung ke chetong nang bang ke la lo la pu asar pi bang tame ha bor pung pen ka henla court an ke dam nang labang so apran dam jui pen pinier ni an ke batai Troxy so se court hela edlo cheklojon ke bangbong pen tame pinier ni anta thang akichun ko lam ang the ka belang la pen non aprang ke wang jita batai ko antong ke hela nang lang ni litum thang ka chini ni lang mate chipu the bela la ben labang so ke salong ka cherap dun prang atum ala bang ke court ka hela lok lang pinier ni anta la pasi dam nang bom lang ni litum kisung thek teklo benang atum ke borpum ko nak sidoma mate koan hello ma koan kidu kisung ma kate hela je phan ga che lengye phan buga chini ne tum da do ta hai la se alang le tum ke do vek la ke bor pung ko na lo pulote la ke nili bar lo si do lo la pen nili angbong chitim bate arong chitim chit pulote la ke chuke hola lo la sila tum ke chuke hela andam ji pulote ni ana ke nang do akeng ben dam ji pulote thema gari ke barla vecheng hud hai hui ke gari ke cheleng ama se cheleng le athema langthe lang plain do ji dolong ave towar ave jo la se alang tum ke akeng pen ke dam bulote borpung ben dam bo borlang so pen dam po chuke hola ni ana ke nang do la se di puan dam ji bulote ko an si ake der si ke nang di ma mate ni go an nang di ma nang le tum ga do ka beta ma thai kur ta me di phu an bulote ni thom an ke ake lem ke do vek lo ke dam ke bang phan ka sik sak ke dung khan jan kisung a pora ho apran ke dam joi also pi a phan postmortem ke krem je phan ne tum di phu medical college along an si pon lo la pen halada tim kar beng long atum pen su ta mening oining duk mem che paklang non si halada tim kar beng long atum pen ta me kisung ke phowe ka tuma phan matinili tuma phan nang humri phan wang si nang chingki nang che than dun lo la pen halabang so ho tim kar beng long atum pen ka che chak pon mate kisung ke phowe ka sar pi phan ka chingki ke che than ho teling je pon ke cm relief fund men pen kisung ke phowe ka bang atuma phan lakniat nang ka pi jo pon ji la pen ha ahem kisung ke phode ta hem mate kisung ke phowe ka hem an tame humri dam ji sel bang so hut nang che chak don lo se tame pinier ni an ke chiklojon kep leng tame ahem ke humri dam puta velang la pen kerap ke pijur ji pu ka che chak po se tame pa pleng pelang asi non por bang ke
kisung hektik pina kaposi nang le tum tim kar beng long tum phan bang so ka chisha ka ten ka ba pleng ponji phan mate ke rak ka pajur ponji phan si le tum hin pen nang le tum phan ang chuning ri pati krim lo la pen hala ason pen ke rak ka pajur ji mate aron na ten tu mateng pen dal sa pen se tame ke rak pajur ponji pulo la pen ko social welfare tum pen se tame ke rak pajur ponji pulo se tame pinier ni an tame la hai a hin pen tame ke rak ke pajur pon ni tum thek pon long le lang la pen long pon pe lang asi la ke rak ke pajur abang ke nang le tum prap jin pen rap to sonte positive kar biang long tum han an chuning ri padi cream lo athema la pu asar pi bang ta kisung binong achora bang ta bang so chewai jui pen a pi bang ke hopta ke thom bet pen na masia ko achora bang ta chewai thu jui lo la pen nona bang ke somar bang ke thom do lang alang li pen si do ra prong an vel lo kisung hektik la pen ka we hektik hem rit tame ave pin ke do ki thak kisung so kali la si la ka do ka we ke rap pijur pon lo prote asap so ke joy wan buji ko son sin ning che thedam lo ma an hello Nilit tum dak pen garbiang long Thomas Council pen oh dola mara pen non dak an ke wan ke pon labangso det budi ke pon ke wan labangso garbiang long Thomas Council la ke pole asal kita dalam Indonesia doktor labangso si ante lakinya tangka ipo lapen pinyasar pi arideng karing tong pi arideng lapisi ipo lapen ke tarik ini lo kolonde militum ho kalitan rosmi tenan pi labangso amuna arongan sikane Albiano otonomous council kami merasa bersih lokalisasi dan siapa lapisi pesa tekan dengan jasanya keproben lahai kalorowe asayamo kaceklemitan imidya da mga lakasi no lakasi bangke non tarik ini lo tante lokalisasi pen tim kalbeng long tu hodam dam si pajir dami